Erev Tov, bonsoir à tout le monde. Bonsoir et bienvenue en présence du Rav Shalom Harouche à notre rendez-vous hebdomadaire. Bonsoir Rav, merci d'être parmi nous. Bonsoir tout le monde. Bonsoir Michael, bonsoir. Notre invité de Marc, Yehuda, Zetoun, le chanteur et son fils qui est venu aussi. Bonsoir Inan. à tous, les Simcha. Bonsoir David, bonsoir les Koulam. תגיד ערב טוב. ברוך השם, ברוך השם אשכנו. Alors, Azarav, נתחיל ב... איזה שיר קודם כל. Avant tout, alors Rav, qu'on démarre avant tout, avec déjà, pour s'ouvrir le cœur, avec la musique. Rav Yehuda. בסדר. השיר שנקרא תפילה, אוכיל על הקל. בעזרת השם יתברך. זה מאוד ביחד. פותח את הלב. בשם השם נעשה ונצליח. אמן. אוכיל על הקל, אכלה פנה, אשאלה ממנו, מענה לשון. אוכיל על הקל, אכלה פניו, ושאלה ממנו מענה לשון. אשר בי כלם, השיר העוזו, אביע רננות, בעד מפעליו לאדם. מחלב ומאשר, מענה לשון אשר, שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. לאדם בחלב ומהשם מענה לשון השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. זה très joli. מצוין. Merci Hachem. Merci Hachem. Merci Hachem. חסד השם. טוב, אנחנו נמצאים בקואוצ'ינג שלנו. On est dans nos exercices de coaching. On reprend ou est-ce qu'on s'est... אז נעשה זיכרון בקיצור. כן? On va faire un résumé très très court. אם אדם שמח, מצוין, יכול להתחיל את הקואוצ'ינג. Si un homme il est heureux, déjà il peut démarrer le coaching. אבל אם אדם אין לו שמחה, הוא לא יכול לדבר עם השם. Et si un homme il n'est pas heureux, et qu'il n'arrive pas à parler avec Hachem, אז צריך לעזוב את הכל, קודם כל לטפל שיהיה לו שמחה. alors, il doit mettre tout de côté. Et avant toute chose, déjà, il faut avoir la joie pour démarrer. מבקש מהשם, אבא שבשמיים, תן לי אמונה שלמה, תן לי שמחה. Et demander maître du monde, donne-moi une joie, donne-moi la joie, donne-moi la simcha. טוב, אז מי ששמח, קואוצ'ינג מתחיל מתרגיל מספר 1. Et celui qui est heureux, donc maintenant, le coaching il commence avec l'exercice numéro 1. לדעת, לא להאמין, לדעת שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי. Il שהבורא אוהב אותי. Savoir et non pas croire, pas avoir la foi, savoir, d'avoir la connaissance qu'Hachem il m'aime. Si lui m'a créé, il m'aime. תרגיל מספר 2, אין עוד בדו. Deuxième exercice, savoir qu'il n'y a rien en dehors de Dieu. תרגיל מספר 3, שהבחירה של האדם בידיים שלו. Et le troisième exercice, c'est que le libre arbitre est entre les mains de l'homme. 4, שכל מה שהיה עד עכשיו, הכל טובה. Quatrième exercice, savoir que tout ce qui s'est passé jusqu'à aujourd'hui dans ma vie, c'était pour le bien. 5, Exercice numéro 5. למעשה, ה-50 מחזק את השלישי. שלישי אמרנו, הבחירה
לפי הרצון של בן אדם, בן אדם לוקח דבר מסוים, ועושה על זה עבודת הרצון, עד שקונה אותו. Le cinquième exercice, il vient renforcer le troisième exercice, le troisième exercice nous dit que le libre arbitre, il est entre les mains de l'homme, c'est-à-dire qu'un homme, s'il renforce sa volonté, il peut s'obtenir. Et le cinquième exercice, c'est quoi? C'est le travail de la volonté. Prendre un point et se focaliser dessus. סיט, למדנו 6? לא. לא. היה, אני חושב שהיה... בנפש. לא, זה לא היה סביב עכשיו. 6 זה 6, זה אדם לדעת שהמהות שלו, זה המהות שלו, למדנו את זה, כן? שבוע שעבר אני חושב שכן. כן? אז 6, המהות שלו, שאדם ידע שהמהות שלו זה רק טוב, הוא רק רוצה לעשות טוב. Sixième exercice, c'est savoir que mon essence profonde à chacun d'entre nous, c'est qu'on ne veut que le bien, notre volonté n'est que positive, on n'est que bon. היתרה, כשאדם עובר מה שעברה, היתרה באה לשכנע את הבן אדם, להגיד לו שהמהות שלו זה רע. Quand un homme y faute, le mauvais penchant il vient le voir, il vient lui dire que tu vois, ton essence elle est mauvaise. Et là, il lui fait tomber dans la tristesse, dans la dépression, dans l'autoculpabilité, dans l'autoculpabilisation. Donc savoir que le mal appartient au mauvais penchant. Moi, mon essence profonde, c'est que le bien, je veux que le bien, je ne suis que le bien. כל האנשים, עיקר הסיבה שכל האנשים עצובים, נמצאים ברדיפה עצמית, בגלל שהם לא מאמינים שהמהות שלהם זה רק טוב. La raison principale de toutes les personnes qui sont tristes ou qui sont déprimées, c'est parce qu'elles n'ont pas la conscience que leur essence profonde, elle est que bonne. כל אחד ישאל אותי, אבל אני עשיתי את העבירה. Et tout le monde va me demander, mais moi j'ai fait cette faute, j'ai fait cette transgression. אחרי שעשית את העבירה, אני שואל אותך. Après que tu as fait cette transgression, moi je te pose la question. אתה רוצה לעשות עבירה? Tu veux faire des transgressions, d'autres bêtises? לא, אתה לא רוצה. Non, tu n'as pas envie d'en עובדה faire. שכואב לך. La preuve c'est que ça se fait mal. אני שואל אותך, Je te pose la question. אתה רוצה לעשות רק טוב, נכון? Tu voudrais faire que le bien, n'est-ce pas? אתה רוצה רק לעשות... הרצון שלך זה המהות שלך. Ta volonté c'est ton essence à toi. והמהות שלך הוא רק... הרצון שלך הוא רק טוב. Et ta volonté elle est que positive, elle est que bonne. אז למה עשית עבירה? Alors pourquoi tu as fait une bêtise dans ces conditions? שזה למדנו תרגיל 3. C'est ce qu'on a appris dans l'exercice numéro 3. שכל הבחירה ביד של אדם. On a appris que le libre arbitre il est entre les mains de l'homme. ואם הוא לא הצליח, זה מה שלא התפלל, הוא לא רצה מספיק, לא התפלל מספיק, אם היה בדרך שלנו רוצה ללך מלכים אותי, אם היה רוצה מספיק, עוזרים לו. On a expliqué le principe que le chemin dans lequel un homme il va aller, on lui fait aller. Ça veut dire que si tu avais voulu suffisamment, si tu avais pris suffisamment, tu aurais eu cette chose-là. Si tu n'as pas obtenu cette chose-là et qu'on t'a pas laissé et que tu as trébuché, c'est la preuve que tu as manqué de volonté et de prière dans le dossier en question. התרגיל מספר 6 זה תרגיל שהוא ממש, זה רפואת הנפש ממש. Le sixième exercice, c'est vraiment la guérison de l'âme. C'est l'exercice qui vraiment peut réparer, peut guérir l'âme entièrement. טוב. אני לא חשבתי היום ללמוד אותם תרגילים של השבע, למה? כי אני רוצה שבאמת יעבדו על תרגילים של עוד. Je n'ai pas pensé vous enseigner le septième exercice encore. Je veux que vous travaillez encore le sixième exercice. שבוע הבא, בלילה, אני אומר להם, אני לא אחזור על שום דבר, אני מתחיל ישר עם תרגילים של השבע, כי זה משהו יסודי וארוך. La semaine prochaine, je ferai aucun rappel ni résumé de ce qu'on a fait dans les semaines précédentes. Je démarrerai directement avec le septième exercice parce que c'est un exercice qui est fondamental et qui est très complexe. כל אחד צריך לעבוד על זה כל כך שכבר לא צריך, אני לא צריך בכלל להזכיר את זה יותר. Tout le monde doit tellement travailler tout ce qu'on a appris jusqu'à maintenant au point qu'on n'a plus besoin de revenir dessus. Chaque גם semaine. מי ששכח וזה, הוא יכול להיכנס לזה וזה עוד Et פעם. même celui qui a oublié, vous pouvez rentrer sur les sites internet respectifs du Rav, pour entrer sur nos sites, et vous avez toutes les émissions passées, et petit à petit on va arranger, on va même, dans nos sites, là, t'as Kitsuri, mais on va de plus en plus mais déjà vous avez les émissions qui existent, tout est déjà sur les sites internet, et même sur les pages Facebook et autres, c'est présent. Souriez, Ve'izdamout Laskir, partagez autour de vous, ces exercices de coaching, ne gardez pas ça que pour vous, partagez, transférez, commentez, likez,
il faut éclairer le monde entier, il faut diffuser la Emouna dans le monde entier. צריכים להפיץ כמה שיותר את כל מה גם את הספרים, Il faut diffuser aussi les livres, les livres que le Rav a écrits, וגם את הקואוצ'ין שלנו. et aussi notre coaching, de diffuser de toutes les manières, Bechol Ofani, Bechol Aprina, de diffuser chacun selon toutes ses possibilités. merci השם. תודה השם. עשינו עוד שיר ואז נעשה שאלות. מצוין. Alors une chanson pour nous, à la demande du Rav, une chanson pour nous. Chanson en française, בצרפתית. Oui, oui, oui. Parfait. C'est une émission de français, on va faire une chanson en française. אנחנו נתרגם להם את זה. זה האמת, זה שיר שכתב ישי ריבו, זה. שיר כתב ישי ריבו, שאתה נתן לו... C'est une chanson qui a été écrite par Yishai Ribo et qui a été donnée, qui avait été donnée à notre ami Yehuda Zetoun. אז בשם השם נעשה ונצליח. Ô roi éternel, unis-nous enfants d'Israël, pour la vie, le temple reconstruit. Une lumière d'espoir, donne-nous le pouvoir d'y croire qu'il viendra, qu'il sera là. Oh, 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 oh. Alors je chante pour la paix d'Israël, Jérusalem pour une vie éternelle, une vie sans soupir, une vie de sourire, rien que de sourire à criou. Azani shala shalom, אמנם מתוך היגון, עוד יוודע בהרי יהודה, שהנה הוא בא, הוא בא, הוא בא. Oh, oh, une lumière d'espoir, donne-nous le pouvoir d'y croire qu'il viendra, oui qu'il viendra. Alors je chante pour la paix d'Israël, Jérusalem pour une vie éternelle, une vie sans soupir, חיים של חיוך לבורא עולם, rien que de sourire. ממש. סורר. כל הכבוד. יש לה שאלות? כל הכבוד, כל הכבוד. Ça nous permet d'enchaîner tout de suite sur la première question. Rabbi Nachman nous demande de nous attacher au tzaddik amiti de la génération. Dans notre génération, c'est qui? Rabbi Nachman מבקש ממנו להתחבר לצדיק האמיתי של הדור, אבל בדור שלנו מי זה? רבנו השאיר צוואה. Rabbi Nachman, il a laissé un testament. שבצוואה כותב שאדם צריך להתפלל ממש הרבה מאוד, שהקשבור יקרב אותו לצדיק האמיתי שבדור. Et dans ce testament, Rabbi Nachman, il demande de prier de toutes ses forces à Hachem, qu'Hachem le rapproche véritablement de ce tzaddik authentique qui est dans notre génération. De la génération. חוץ מתפילה, כל דבר שאדם יעשה, זה הכל יצרה, שעושה לשון רע ומחלוקות. En dehors de la prière, c'est que du mauvais penchant qui veut faire que des histoires et de la controverse. קודם כל, הצדיק האמיתי זה רבי נחמן מברסלב. Avant toute chose, savoir que le tzaddik authentique, c'est Rabbi Nachman de Breslev. רק מה, איך להתקרב לרבנו נחמן מברסלב בצורה נכונה, זה השאלה. Maintenant, la question, c'est comment se rapprocher de Rabbi Nachman de Breslev de la bonne manière qui soit. C'est ça la vraie question. כי כל אחד מבין שכמו שיש תורה שבכתב, תורה שבעל פה, בכלליות עם ישראל. Comme chacun peut le comprendre, la manière qu'il y a la Torah écrite et il y a aussi la Torah orale dans le peuple d'Israël.
ככה גם בברסלב יש תורה שבכתב ותורה שבעל פה. Et même dans la Chassidut de Breslev, il y a aussi la Torah écrite et la Torah orale. אני זכיתי כמה שנים טובות לשמש את זקן ברסלב שקראו לו רבי לוי יצחק בנדר. J'ai eu la chance et le mérite de servir pendant de bonnes années, de nombreuses années, Rabbi Levi Yitzhak Bender, qui était l'ancien attitré de chez Breslev, והוא הביא לנו את התורה שבעל פה של ברסלב. et il nous a transmis la Torah orale qu'il y a dans la Chassidut de Breslev. ברוך השם, אנחנו עובדים על זה, כבר עכשיו יצא חדש, כבר יצא פעם ישן, אבל עכשיו זה ממש מושלם. עכשיו 3 כרכים עבים מהשיחות שלו. Et on vient de travailler, de faire sortir, là c'est tout nouveau, ça existait déjà avant, mais là maintenant ça va ressortir de nouveau, ça va être réédité, 3 tomes, justement, sur ces discussions qu'ils ont eues avec Rabbi Yitzhak Bender. ממשיכים עכשיו, מקווים שבקרוב זה הרביעי והחמישי, כל הזמן ממשיכים Et לעבוד. Bezrat Hashem, on travaille dessus pour que prochainement il y ait le 4e tome qui va sortir, le 5e tome. פשוט יש לנו כמויות של קלטות On a des tonnes d'enregistrements שהקליטו את רבי יצחק בנדר. où ils ont enregistré avec Yitzhak Bender. יש אברכים שיושבים כל יום כמה שעות, שומעים את השיחות וכותבים אותם. Il y a aujourd'hui des avrechim qui s'assoient plusieurs heures par jour, qui écoutent ces discussions qui ont eu à l'époque et qui les retranscrivent. אז זהו, זה התורה שבעל פה. אז השאלה איך מתקרבים, La question c'est comment maintenant on se rapproche de Rabbi Nachman. אז לכן העיקר זה ללמוד את הספרים של רבנו נחמן ברסלב, L'essentiel c'est d'étudier les livres de Rabbi Nachman de Breslev ולהתפלל שנזכה להתקרב לדעת של רבנו, ללמוד את הדעת של רבנו ולקיים את העצות של רבנו בשלמות. et de prier, d'avoir le mérite de se rapprocher de la connaissance du date de Rabbi Nachman et d'accomplir ses conseils de manière parfaite. וגם נזכה להתקרב לתלמידים שבאמת חיים את הדעת של רבנו בשלמות. Et aussi de prier pour avoir le mérite de se rapprocher des élèves de Rabbi Nachman qui vivent la connaissance, le date de Rabbi Nachman de manière parfaite, אמן. complète. Amen. Arav Mani Achol, Stam, petite précision que je voudrais préciser pour le public. כשאני מתוך צרפתי, שאני שומע המושג של צדיק אמיתי, moi en tant que français, quand j'entends la notion de צדיק אמיתי, le צדיק authentique, אז מה זה אומר? כאילו, אני מראש, מה זה אומר? אין צדיקים אחרים, רק הוא, איך עושים את כי מי שלא מבין יכול לחשוב שזה פוסל את כל השאר הצדיקים. Quelqu'un qui ne comprendrait pas bien cet enseignement, il pourrait croire que ça annule tous les autres tzadikim. Donc qu'est-ce que ça veut dire quand leur avait dit le tzadik authentique, Sharon tzadik amiti, c'est Rabbi Nachman. מה זה? באמת, באמת, שאלה חשובה מאוד. C'est une question très importante. התורה הקדושה, השם ברוך נתנו את התורה למשה רבנו. Hachem Yitbarach, il nous a donné la Torah par l'intermédiaire de Moshe, notre maître. כשמשה רבנו היה, זה רק משה רבנו. Et Moshe Rabbeinu, il n'y avait que lui. C'est le seul. אפילו שבזמן שהוא חי, היה לו כבר תלמידים. Bien qu'à l'époque où du son vivant, Moshe Rabbeinu, il avait beaucoup d'élèves. וכל זמן שמשה רבנו היה בעולם הזה, רק משה רבנו. Mais tant que Moshe Rabbeinu, notre maître, était dans ce monde-ci, vivant, présent, il n'y avait que lui. כמו שהמשנה אומרת, משה מסר את התורה ליהושע. Comme la Mishnah nous l'enseigne, que Moshe, il a transmis la Torah à Yoshua. אז יהושע היה תלמיד המובהק שלו, והוא הביא את התורה שלו. Et Yoshua, c'était son élève principal, et c'est lui qui a transmis après la Torah qu'il a reçue de son maître. יהושע לנביאים. Et Yoshua lui a transmis ça aux prophètes. בקיצור, זה כבר לא אחד כבר. Ken, Vroim, c'est déjà pas un. אחרי יהושע כבר לא אחד. On voit déjà qu'après Yoshua, c'est déjà plus un. אז צריכים, היה ודאי, כולם היו אמיתיים. C'est sûr que tous les prophètes de l'époque dont on parle, ils étaient authentiques. C'était des vrais, des justes authentiques. למרות זאת, כל אחד יש לו את השורש שלו. Mais chacun, il a sa racine personnelle. היה צריך להתקרב לאחד מהנביאים, שהוא בדיוק, הוא השורש שלו. Et chacun, il devait se rapprocher du prophète de l'époque qui était vraiment lié à sa racine d'âme. וככה התורה הלכה נהיה תנאים, אמוראים, Et comme ça, la Torah s'est transmise avec les Tanaïm, les Amoraïm. אז מישהו יגיד, לא, אני רק משה רבנו. Et quelqu'un maintenant, il vient et dit, moi c'est que Moshe Rabbeinu.
אז הוא כמו הקראים, אומרים. Alors lui, c'est comme les hérétiques, comme ceux qui ont des les réformistes. שאומרים צריכים להאמין רק בתורה שבכתב. Comme qui disent les réformistes, qui disent que nous, on prend que la לא, Torah écrite. רק משה רבנו, מה? Il n'y a que Moshe Rabbeinu, c'est tout. אבל כל התורה שיש לנו, הכל ממשה רבנו. Mais toute la Torah qu'on a, toute, elle provient de Moshe Rabbeinu. וצריכים לקבל, אז לכן צריכים להאמין בכל הצדיקים. Alors c'est pourquoi il faut avoir la foi dans tous les tzadikim et croire en tous les tzadikim, tous les justes qui existent. ובוודאי שאדם לא יכול ללכת עם הרבה שיטות. Et c'est sûr qu'un homme ne peut pas aller avec plusieurs chemins en simultané. אז הוא יתבלבל. Il va s'embrouiller l'esprit. כן, אז גם אפילו בהלכה, Même dans la halakha, dans la גם loi כן, juive, אדם צריך שיהיה לו רב, שהוא הולך שיטה מסוימת בהלכה. il doit avoir une shita, il doit avoir un chemin aussi dans la halakha principal qu'il choisit. לא יכול להתבלבל פעם לחתירה, אז יש לו Il va שיטה. s'embrouiller, un coup à gauche, un coup à droite, un coup... אז אז באנו על משה רבנו, ולכן אדם, מישהו יכול להגיד, לא, אני רק הרב שלי. Et quelqu'un maintenant, ce qu'il aura de dire, quelqu'un pourrait dire, moi, c'est que mon rave qui compte. רק התנא הזה. C'est que ce Tana-là de la Gemara qui compte pour moi. חם שלום כולם שקר. Je préfère dire que tous les autres, c'est du mensonge. איך- Maboul. Maboul, Gamour. מבול. C'est un fou. Celui qui dit ça, c'est un fou. לכן אין, התורה שלנו צריכים לדעת, אנחנו מאמינים בכל התורה כולה, Il faut savoir qu'on a la foi, nous, on a la foi dans toute la Torah, dans son ensemble, בכל הצדיקים. et dans tous les tzadikim. כשבא הבא שם טוב, והוריד אור לעולם, Il est venu de Baal Shem Tov, il a descendu une lumière dans le monde. והוא היה לו, התלמיד שלו, המגיד, Il avait un élève du Baal Shem Tov, le Maggid, שהיה לו הרבה תלמידים, qui avait beaucoup d'élèves, שכל אחד מהם הקים, יש לו דרך בחסידות, ורובם זה ראשים של החסידויות. et tous ces élèves, ils ont eu beaucoup de chemin, et la plupart d'entre eux, c'est les dirigeants des chassidoutes qui existent aujourd'hui. אז אנחנו מאמינים בבא שם טוב, Nous, on a la foi, on croit au Baal Shem בכל Tov, התלמידים, et à tous ces élèves, ומקבלים את כל הספרים שלהם, et on accepte, on prend de tous les livres qu'ils ont écrits, ואנחנו לא יכולים ללכת עם הרבה שיטות. mais on peut pas maintenant aller avec beaucoup de chemins en simultané. בא רבנו הקדוש בן ברסלב, Il est venu Rabbi Nachman de Breslev, הוריד אור עצום מאוד וגדול מאוד. il a descendu une lumière incroyable, extraordinaire. אז כשהיה רבי נתן בעולם, כשהיה רבי נתן, Quand il y avait Rabbi Nathan de Breslev dans le monde, אז רק רבי נתן. il y avait que Rabbi Nathan. ואחרי רבי נתן כבר נהיה הרבה תלמידים. Mais après Rabbi Nathan, il y a eu beaucoup d'élèves de Rabbi Nachman. וככה המשיך לשתת. אז גם בכל הדורות, לא, לפני הדור שלנו, Dans toutes les générations, avant notre génération, c'est depuis longtemps que ça existe, ça. אז גם כן היה צריך לדעת איך לקרב לרבנו, Il fallait aussi savoir comment se rapprocher de Rabbi Nachman, ודרך מי לקרב, לקבל את התורה שבעל פה. à partir par l'intermédiaire de qui se rapprocher pour recevoir cette Torah orale, cette transmission orale de maître à élève. Transmission pure. דברים שלא כתבו, רבנו לא כתב אותם. Il y a des choses que Rabbi Nachman n'a pas écrit. אלא שמעו ממנו, Ils ont entendu de lui, וקיבלו ממנו, et ils ont reçu de lui. והמשיכו את הדרכים. Et ils ont prolongé tous ces chemins, ils ont transmis tous les chemins qu'ils ont reçus. אפילו הניגונים. Même les chants. ויצחק בן זה היה בקיא בניגונים ממש מדויקים, הוא היה מדויק, הוא הבן אדם מדויק, לא זז. Rabbi Israël Bender, c'était quelqu'un de très pointilleux, de très précis, il connaissait les chants, les nigunim, les mélodies, de manière précise. כל פעם יש מה ששאלנו אותו איזו שאלה, אפילו שאלנו אותו 100 פעמים, אותה תשובה הוא יענה, הוא אף פעם לא משנה משהו. En parabole, ce qu'on disait sur Rabbi Israël Bender, si on lui posait 100 fois la même question, la même réponse, il donnait exactement dans les mêmes mots. לכן הוא מקובל אצלנו שהוא היה האחרון שעליו שאפשר לסמוך לקבל את כל התורה, למה? כי הוא היה באומן. Et on a une transmission chez nous que c'est le dernier sur lequel on peut vraiment s'appuyer. Rabbi Israël Bender. Et pourquoi lui précisément? Il était à Ouman. והוא שימש את רבי אברהם, בנו של רבי נחמן.
Et il a fait du chimouche, il a été très très proche de Rabbi Avraham, le fils de Rabbi Nachman, אבל לא רבי נחמן ברסלב. mais pas Rabbi Nachman de Breslev. ואבי אברהם שימש את אבא של רבי נחמן, Rabbi Avraham, lui, il a beaucoup été proche, il a puisé de son père, Rabbi Nachman, qui n'est pas Rabbi Nachman de Breslev, mais... ואבא שלו, רבי נחמן, היה תלמיד המובהק של רבי נתן. Et ce Rabbi Nachman-là était l'élève principal de qui? De Rabbi Nathan de Breslev. אז לכן יש לנו קבלה ישירה, רבי נחמן, C'est pour ça, chez nous, on a une transmission directe depuis Rabbi Nachman de Breslev. רבי נתן, התלמיד המובהק שלו, Rabbi Nathan de Breslev, qui était l'élève principal de Rabbi Nachman, רבי נחמן, התלמיד המובהק של רבי נתן, et l'élève de Rabbi Nathan, Rabbi Nachman, qui était son élève principal de Rabbi Nathan, ורבי אברהם, התלמיד של אבא של רבי נחמן, et Rabbi Avraham, qui était l'élève aussi de son père, Rabbi Nachman, qui était l'élève de Rabbi Nathan, Rabbi Nachman, ורבי יצחק בן שהוא תלמיד המובהק של רבי אברהם. et Rabbi Yitzhak Bender, qui était l'élève principal de Rabbi Avraham. וגם הוא הכיר אנשים שהכירו את רבי נתן, רבי יצחק בן הכיר אנשים שהכירו את רבי נתן. Et Rabbi Yitzhak Bender aussi, il faut savoir que lui-même, il a connu des gens qui, de leur vivant, ont connu Rabbi Nathan de Breslev. Il a été en contact avec ces gens-là. קיצור, יש לנו קבלה, En bref, on a une transmission, ואנחנו לא זזים מהדברים האלה. et nous, on bouge pas de ces choses-là. זהו, וזהו, זה הדרך שאנחנו הולכים בה. אבל עוד פעם, אנחנו לא באים לזלזל בשום... Mais encore une fois, on vient pas ici pour mépriser qui que ce soit. לא מדברים על שם רע, On parle sur aucun rave, sur personne. כולם, שכל אחד עם כל אחד החליט שהוא מקבל, איך שהוא מקבל. Chacun, il prend la décision du chemin qu'il entreprend. אנחנו אומרים לכם את הדרך שבה יש שלשול של דברים. עכשיו, אדם יגיד, טוב, רק רבי נחמן ברסלב, חב שלום. Si quelqu'un maintenant il viendra dire, il n'y a que Rabbi Nachman de Breslev et c'est tout, je préserve de dire une chose pareille. זה כפירה גמורה. C'est de l'hérésie complète et totale de dire une chose pareille. מה התורה? זהו, התורה, זהו, חב שלום, זה כמו, התורה היא תורה, ויש צדיקים. La Torah, elle est réelle ce qu'elle est, et il y a des tzadikim, il y a des justes, de tout temps il y a eu des justes qui sont là. נכון, רבנו אמר ברסלב הביא, הוריד אור גדול, שצריכים באמת להתבטל רבנו. C'est vrai que Rabbi Nachman de Breslev, il a descendu une très grande lumière et c'est sûr qu'il faut s'annuler devant cette lumière qu'il a descendue. אבל אנחנו לא, עכשיו לא באים לבטל את כל הגמרא, בשולחן Mais on vient pas, Dieu préserve maintenant de ça, venir annuler toute la Gemara, le Shulchan Aruch. לא באים לבטל שום, אפילו דבר קטן מכל התורה כולה. On vient même pas annuler une toute petite chose de toute la Torah qui peut même un petit détail, Dieu préserve. לכן צריכים לדעת, להתקרב בצורה נכונה, C'est pourquoi il faut savoir se rapprocher de la bonne manière, הרבה תפילות, avec beaucoup de prières, בלי שום טיפת השורה, sans la moindre goutte de médisance de la Shonara, בלי מחלוקות. et sans controverse. Baruch Hashem. Alors, Stam, autre chez là, chez Betsarfat, à Paris, on a beaucoup d'amis, moi personnellement j'ai fréquenté beaucoup de Bate Chabad, j'ai beaucoup d'amis Chabad d'ailleurs, enfin j'ai eu pas mal de gens que j'ai côtoyés. Alors, Stam, כדי להבין ממש לעומקה את הדת של הרב, כי יש הרבה צרפתים שהם או חב"ד בעצמם, או ממש מחוברים לחב"ד, כי הרבה בתי חב"ד יש בצרפת. אז איך חב"דניק או מישהו שמקורב לחב"ד, איך הוא יכול, איך לאזן את הדברים? Comment, voilà, quand on est proche de Chabad par exemple, ou quand on est, c'est juste un exemple Chabad, il y a des gens, זה רק דוגמה. אם יש אנשים שהם מחוברים לעוד חסידויות, איך זה עובד? יפה. אז קודם כל, כמו שאמרנו, avant de choses comme on a dit, שכל חב"ד זה דבר נפלא מאוד מאוד. Chabad c'est une chose incroyable. גם שאר החסידויות הם חב"ד. Et même toutes les autres חסידויות. והאדמו"רים הם צדיקים גדולים מאוד מאוד. Les Admorim c'était de grands justes, de grands tzadikim. אדמו"ר מחב"ד היה צדיק עצום מאוד שהוא עשה, הציל את העולם. L'Admour de Chabad, le Rabbi de Bavitch, c'était quelqu'un d'extraordinaire, c'est un géant qui a sauvé le monde. לפני שבכלל הכירו מה זה ברסלב, בכלל בכל זה הכירו אותו. Avant même que les gens savent ce que c'était Breslev, ça existe, la notion de Breslev. אז חב"ד, הרבי מחב"ד הציל את העולם. Le Rabbi de Bavitch, il a sauvé le monde. שליחים לכל העולם. Il a envoyé des émissaires dans le monde entier. והם לימדו את עם ישראל.
Et ils ont appris au peuple d'Israël, ללמוד תורה, לקיים מצוות. comment étudier la Torah, comment accomplir les mitzvot, mifsaïm, qui faisaient de partout. אז מה, זהו, עכשיו בגלל ששער ברסלב קצת גדל, אז גם אנו שוכחים בשער הרבי מחבר. Alors, parce que maintenant, Breslev, entre guillemets, ça grandit un peu maintenant, c'est un peu plus connu, alors on oublie maintenant ce que le rabbi de Lubavitch, il a fait. מה פתאום? Pas du tout. לכן, צריכים לדעת, אתה חב"דניק, אתה סאטמר, Si maintenant, toi tu es Chabad, ou tu es Satmer, un élève de Vizhnitz, Satmer, non, ou c'est- Vizhnitz, ou une autre chassidouillotte. אם אתה רואה שאתה, ברוך השם, בתורה שאתה לומד, Si tu vois maintenant que dans la Torah que tu étudies, נותן לך את הכוח להתגבר על התורה שלך. que la Torah que tu étudies, elle te donne la force de dominer ton mauvais penchant, אתה כבר, יש לך שמירת עיניים מושלמת. et que tu as maintenant une protection des yeux qui est parfaite, אין לך בכלל, אתה נקים תאוות ניאוף. et que tu es complètement nettoyé de toutes les pulsions au niveau des mœurs, ואתה כל הזמן בשמחה. et que tu es tout le temps dans la joie, ואתה מקיים ממש את כל המצוות כמו שצריך. et que tu accomplis toutes les mitzvot, les commandements comme il se doit, מצוין, תמשיך הלאה. alors c'est parfait, continue. אבל אם אתה אמיתי, Mais si maintenant tu es authentique avec אתה toi-même, רואה שנכון, אני מקורב למקום לרב פלוני, לא et que tu משנה vois מה. maintenant que, effectivement, moi je suis proche de ce rave-là ou de ce courant-là, ok, אבל הרב הזה, לא נותן לי את הכלים mais ce rave-là maintenant, j'apprends de lui, mais להתגבר על היצירה il שלי. me donne pas les ustensiles dont j'ai besoin pour dominer mon mauvais penchant ולהתקרב לאמת לאמיתה. et pour se rapprocher de la vérité authentique, לא מצליח, et que je n'arrive pas, que tu vois sur toi, mais j'arrive pas à me dépasser. אני צריך, בסדר, לכבד את המקום שאני... Alors je respecte et j'honore l'endroit où je me situe, et le courant dans lequel je me situe évidemment, מתפלל, לחפש mais je prie מישהו שיקרב אותך. et je demande à Hachem qu'il m'envoie quelqu'un pour m'aider à me rapprocher véritablement. ויש לנו דוגמה מזה מובהקת, זה רבי נתן ברסלב. Et on a un exemple de ça qui vient vraiment exprimer ce phénomène-là, c'est Rabbi Nathan de Breslev. רבי ברסלב, לפני שהוא היה חמיב, היה ליטאי, משהו... Le beau-père de Rabbi Nathan, il était orthodoxe, litaï, ובגלל שהיה אז, פחדו בגלל שהיה לפני והשם היה יימח שמו וזכרו, שהשקר ההוא, יימח שמו וזכרו. avant le Baal Shem Tov, il y a eu le faux Mashiach, un faux Mashiach qui s'est déclaré. Donc ils avaient très peur des choses nouvelles à l'époque. עשו עוד פעם אולי משהו Ils ont חדש. vu le Baal Shem Tov, ils ont dit, oulala, encore on repart dans quelque chose de nouveau, un truc qui est tordu, je préserve. C'est ce qu'ils ont cru, ils ont eu peur. ולכן מאוד פחדו ומאוד התנגדו. Donc ils se sont opposés, il y a eu une grande opposition du temps du Baal Shem Tov sur le Baal Shem Tov. אז חביב, שהיה אדם גדול מאוד, Et le beau-père de Rabbi Nathan, qui était un homme très très grand, כל יום אמר לו שיחה, לא להתקרב לחסידות. tous les jours, il faisait un divrei Torah, des Kol paroles yom, Torah, tous les kol jours, yom, il kol faisait yom. des discussions. Pourquoi ne pas se rapprocher de la chassidoute tous les jours? אבל מהשמיים, Mais du ciel, on a rapproché Rabbi Nathan. רבי נתן היה עובד השם. Rabbi Nathan, c'est un serviteur d'Hachem. וראה שיש לו איזה עוון שהוא לא מצליח להתגבר עליו, והלך מצדיק לצדיק שיעזרו לו. Il avait une faute qu'il voyait qu'il n'arrivait pas à dépasser, un mauvais penchant qu'il n'arrivait pas à dépasser. Il est parti de tzaddik en tzaddik. Il allait voir des justes pour leur demander והיה justement. בוכה, ממש פלל. Et il pleurait, il Ouais. suppliait, il demandait de l'aide vraiment. והשם ברוך לא משנה כבר את כל הסיפור עכשיו, Et אין on זמן. ne veut pas vous détailler maintenant tout l'enchaînement des événements jusqu'à ce qu'on בסוף arrive. התקרב רבנו, אבל Au final, il s'est rapproché de Rabbi Nachman de Breslev. כשנתקרב רבנו, Quand il s'est rapproché de Rabbi Nachman de עכשיו Breslev, il a dit יש maintenant, לי, עכשיו יש לי את העצה, איך אני יכול להתגבר על il dit הדבר. maintenant, j'ai reçu un conseil qui va me permettre de dominer ce mauvais penchant. אז הנה, אתה רואה, הוא היה מקורב לאנשים גדולים מאוד. Il était lui-même très proche de gens très très grands, אבל לא יכלו לעזור לו. mais ils n'ont pas eu de quoi l'aider. לכן הוא חיפש הלאה, עד שמצא את רבנו. Alors c'est pourquoi il a continué à chercher jusqu'à ce qu'il est tombé sur Rabbi Nachman de Breslev. לכן כל אחד, אנחנו מכבדים את כולם. Alors c'est pourquoi chacun, on respecte tout le monde, on honore tout le monde, אבל כל אחד צריך להיות אמיתי. mais chacun il doit être authentique et vrai avec soi-même. עם כל הכבוד, שהרב שלך, תכבד אותו תמיד. Le Torah, Mais- évidemment, tu dois le respecter. אבל הוא לא יכול לעזור l'honorer. לך. Mais si maintenant tu vois qu'il t'aide pas, ça אז t'aide pas assez. תחפש, תתפלל, Alors tu dois תחפש. chercher, tu dois prier, rechercher comment dépasser ton mauvais penchant, comment avancer et te rapprocher d'Hachem vraiment.
איך זה עושים? תודה, ממש, הרב. תודה רבה, זה בירור עצום וחזק, c'est un éclaircissement très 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 important, וזה מביא אותי עכשיו חייבים עכשיו איזה שיר, אחרי כזה תשובה ארוכה. אבל בספרדית, עכשיו בספרדית. בספרדית? יש, אפשר בספרדית, אבל הייתי אומר עכשיו, עם כל ההסבר הזה של התורה הארוכה, הייתי יפה ותמה. כן. גם הילד שלו. הילד ודאי. יפה ותמה, תורה תמימה, והנעימה, מיוחד לעמי כבסודך, סוד אלוקים חיים. יפה ותמה, תורה תמימה, והנעימה, מיוחד לעמי כבסודך, סוד אלוקים חיים. אורזים זה אורך בוער תוך קרבי תמיד רשו אותך רבים טרריי חוקים ומצוות טובים טרריי את כל ליבות מלהיבים נאהבים וגם משגב במאי אורות עליונים טרריי מזהב ומפנינים מעיין גנים בשבעים מפנים כולם חונים אין אני עבד אני ארצלך קניין בלב איי יפה ותמה תורה תמימה והנעימה מיוחד לעמי כבסודך סוד אלוקים עוד פעם יפה ותמה תורה תמימה והנעימה מיוחד לעמי כבסודך אי סוד אלוקים סוד אלוקים חיים. ממש כל הכבוד, תודה רבה. La Torah, elle est belle, elle est tama, elle est complète, elle est entière. אלוקים חיים. Notre Dieu est vivant, Hachem, il est parmi nous, oh Hachem. Et ça me permet d'enchaîner avec une question, שאלה שמחובר לכל מה שאמר הרב, שאלה נצרכת. ערב טוב, כבוד הרב. Bonsoir. Bonsoir Rav. Un ami écoute un Maggid Shiur qui se dit Breslev, qui implicitement, pas directement, mais de manière implicite, incite à dénigrer certains rabbanim contemporains ou certains livres de Torah, alors qu'il y a des approbations. אז יש לי חבר ששומע מגיד שיעור שאומר לעצמו, שמראה לעצמו שהוא ברסלב, שהמגיד שיעור לא אומר ישר את הדברים, אבל בעקיפים פוסל הרבה רבנים של הדור, וגם פוסל הרבה ספרי קודש, כמעט הכל, כי מה שאני מבין זה רק רבנו, רק ספרי רבנו, שיטה כזאת, qui dirait même que c'est que les livres de Rabbi Nachman qui sont importants, mais mon ami en question sent qu'il se renforce par ses shiurim et qu'il se rapproche de Rabbi Nachman. אבל החבר שלי אומר לי שהוא מרגיש שהוא מתחזק מהשיעורים האלו ושהוא מקרב לרבנו. Cet ami ne connaît pas encore suffisamment ce Maggid, החבר שלי לא מכיר מספיק את המגיד שיעור הזה, et ne se rend pas compte du problème, ולא מזהה את הבעיה. Comment dois-je réagir avec cet ami? איך אני צריך להתנהג עם החבר שלי? Dois-je lui parler? האם אני צריך לדבר איתו? Et comment ne pas tomber dans לשון הרע? ואיך לא ליפול בלשון הרע בעניין הזה? אז קודם כל, בואו נעלה מה שרבנו אמר. רבנו אמר שאסור לזלזל בשום ספר שיכתבו, עד סוף כל הדורות. Venez déjà, on va voir ce que Rabbi Nachman il a dit, il a écrit spécifiquement. Rabbi Nachman il a dit qu'on n'a pas le droit de mépriser le moindre livre qui va sortir jusqu'à la fin des temps. רבנו אמר שכל ספר, אפילו יכול להיות שנכתב של בן אדם אחד, שזה הספר יכול להציל לו את החיים. Rabbi Nachman a dit, chaque livre, il y en a peut-être certains même qui ont été écrits que pour un seul homme pour lui sauver la vie. לכן, רבי נתן כותב בליקוטי הלכות. Rabbi Nathan il a écrit dans l'Ikut Halachot, רבי נתן כותב ומה מי שמוציא שם רע על בן אדם, אין לו חלק לעולם הבא. Rabbi Nathan il dit de la même manière que celui qui sort un mauvais renom
sur quelqu'un, il n'a pas de part au monde futur, המוסיס שמרה על ספר, עד כמה מקווה שאין לו חלק בבא. celui qui sort un mauvais renom sur un livre et qui se permet de parler sur un livre, combien à plus forte raison, il n'aura pas de part au monde futur. אם אדם צריך לפסול את כולם בשביל להגיד שהוא צודק, זה כבר משהו Si un homme, לא מריח טוב. si un homme, il a besoin de rendre, אני מחפש את המילה הכי, פוסל את כולם. il a besoin de dénigrer tout le monde כל pour pouvoir dire qu'il a raison et de כל dire que הרבנים. tous les livres ils valent rien et tous les travaux ils ne valent rien et qu'il n'y a que D'accord. lui, il y a que lui et son rave et son livre. Déjà, ça sent mauvais. אז הרי זה בדיוק מה שהנצרות. C'est exactement la même pratique que Christianisme. le christianisme. כי הנצרות, מה הוא אמר? הוא לא אמר שהתורה לא אמת. Le christianisme, qu'est-ce qui s'est passé là-bas? Ils n'ont pas dit que la Torah n'était pas vraie. תורה אמת. La Torah, elle est vraie. עכשיו, רק מפה, עכשיו, עד פה היה אמת, Jusqu'à maintenant, c'était vrai. רק מפה, À מתחיל partir de ממנו. maintenant, הוא עכשיו הנביא החדש, ורק ממנו, זהו, צריכים לפסול את כולם, ורק אותו עכשיו. mais à partir de maintenant, il y a un nouveau prophète qui est né. Et à partir de lui, c'est lui, tout le reste, ça devient faux. Il y a זהו, que lui le גמרנו, vrai. הכל ספק שקר. אחרי שהוא הגיע, כבר הכל שקר. Après que lui, il est arrivé, tout est faux. Tout devient faux. אז גם פה, עכשיו, אחרי שיש את זה, הכל שקר, אז צריכים עכשיו למחוק את כל התורה. De la même manière, celui qui parle comme ça, il est en train de dire qu'à partir de Rabbi la Nachman, Torah maintenant, il n'y aurait plus rien. עכשיו מתחילה ממנו, מאותו בן אדם. À partir de cet homme-là qui parle dans un truc, tout démarre de lui maintenant, Dieu préserve. מה דיברנו קודם? Qu'est-ce qu'on a dit avant ça? שהתורה כולה אמת. Que toute la Torah, elle est complètement יום vraie. יום אנחנו לומדים את כל התורה כולה, ברוך השם. On étudie tous les jours toute la Torah entière, כל donc התורה. tous les livres. ממש, בוודאי אנחנו הולכים לפי דעת רבנו, כי זה הדרך שאנחנו הולכים בה. Et c'est sûr qu'on va d'après les enseignements de Rabbi Nachman en particulier, parce que c'est le chemin qu'on suit. רבי נחמן בעצמו אמר, אני לא כתבתי שולחן ערוך, יש שולחן ערוך, תקראו לפי השולחן ערוך. Rabbi Nachman Ben il a dit en personne, j'ai pas écrit Shulchan Aruch, moi personnellement, il y a un Shulchan Aruch qui existe, allez d'après Shulchan Aruch. ורבנו אמר, תלמדו את הספר שלי ישר, בהפוך, מלמעלה, מלמטה, סעיף אחד בשולחן ערוך, עד עברו. Il a dit à Rabbi Nachman Ben étudiez mon livre en long, en large, en travers, un paragraphe, un mot du Shulchan Aruch, vous ne devez pas transformer. לכן ודאי, זה כמו שאמרנו, הגמרא הקדושה, הטור, השולחן ערוך, הכל זה... Alors, comme on a dit, la Gemara, le Tour, Shulchan Aruch, comme on a dit, tout ça c'est הראשונים, les האחרונים. Rishonim, les commentateurs, les Mefarshim, les premiers Mefarshim, וכל החסידות, מה עכשיו? et toute Chassidut, tout est aimé, tout est... אני לומד כל מיני ספרי חסידות. Moi j'étudie toutes sortes de livres de Chassidut, אז זהו, גמרנו. de toutes sortes de courants. כשהגיע רבנו, זהו, כל החב שלו מבאר שם טוב, כבר טעות, והתלמידים שלו טעות. Et maintenant, soi-disant, il y a Rabbi Nachman qui est arrivé, Dieu préserve de dire maintenant que tout ce qui est avant lui, le Baal Shem Tov et ses élèves, c'était une erreur, ils sont trompés, Chas V'Shalom dire un truc pareil. Dieu préserve de penser comme ça. בסוף התלמידים של הבעל שם טוב טעות. Et tous les élèves du Baal Shem Tov, ils se sont trompés, entre guillemets, soi-disant, Dieu préserve. קצת צריך מבין שיש פה... N'importe qui qui a un peu d'intellect, il comprend ici qu'il y a quelque chose qui a déraillé, il y a un boulon qui a sauté. רק מה, מחשבים יכול לדבר עם החבר שלו, צריך לדבר איתו בצורה חכמה, לא להגיד לו, בצמה, בסדר, הרב שלך הוא טוב, אין לי בעיה. Il faut savoir maintenant, si vous voulez parler avec votre ami, il faut lui parler de manière intelligente. Je dis, écoute, moi j'ai pas de problème avec ton Rav, j'ai aucun problème avec lui. אבל מותר לדבר על ספרים, Mais est-ce que c'est permis maintenant de parler sur d'autres livres? מותר לדבר על רבנים, Et c'est permis de parler sur d'autres rabbanim, Dieu préserve. כולם בטעות, זה נשאר רק הוא לבד נשאר בעולם. Et que tout le monde se trouve dans l'erreur et qu'il n'y a que lui qui a raison dans le monde entier. אז ודאי שאם החבר שלך אמיתי, Si ton ami, si votre ami il est authentique, הוא יוצא להקשיב, הוא ישמע אותך. il va vous écouter. Il va entendre ces לא paroles. רוצה לשמוע, תגיד לו, טוב, אתה צודק. Et si jamais il veut pas entendre, non, mais t'inquiète, tu as raison dans ton chemin, façon de parler, laisse-le tranquille. Bon, Hachem. Tant, monsieur, Toda Rabba Rav, c'est Birurim. Chashuvim, c'est des éclaircissements très, très, très précis.
Baruch Hashem, de vraiment faire attention de qui on se rapproche, מאוד להיזהר, למי מתקרבים, d'essayer de se rapprocher אם de... לא לדבר על אף אחד. et de parler sur personne. ובטח לא על שום ספר. Et encore plus forte raison de parler sur aucun livre. ואנחנו אוהבים את כולם, Et nous, on aime tout le monde, ומאמינים בכולם. et on a foi en tout le monde, et on croit en tout le monde, לא חסר לדבר על ספר. et on ira chez les Breslev pour autant. Donc ça, c'est pas une contradiction, c'est l'ostira. לא צריך לעשות את זה, זה רק זנקה. C'est non seulement que c'est pas une contradiction, c'est ça que s'appelle Rachid Breslev. Celui qui pensera autrement, עכשיו חייבים איזה שיר. on a... זה למעשה, היום היה בירורים גדולים היום. כן, כן. צריכים איזה משהו, תודה להודות לשם. אולי. לא חייבים. טוב, נתחיל עם זה ואחר כך נלך על התודה. טוב. אם היו בני אדם מרגישים. טוב, אור חיים קדוש, חב שלום, זהו, מה, הוא עכשיו אור חיים קדוש. Là, on est en train de sortir les paroles de Dorachem Akadosh, il nous dit le Rav. Alors quoi, le Dorachem Akadosh, il לא, est לא, לא, il est plus... הוא לא היה ברסלב. Il était pas Breslev en plus. Ah, manque de peau. Je te préserve. Pourtant, on la chante ici à l'émission de Breslev. Je préserve. חיים הקדוש, פחד אלוקים. Dorachem Akadosh, on tremble, rien que de prononcer son nom, on tremble וואי. devant la grandeur de ce tzaddik. היה משיח בן יוסף. C'était le Machar Ben Yosef, le Dorachem Akadosh. Pour ceux qui ככה savent. אבל שם טוב אמר. Comme ça, le Baal Shem Tov, il a dit sur lui. אז מי יכול... אז... בקיצור, זה שתם שטויות, כל השטויות. Tout ça, c'est que des bêtises. En bref, tout ce qu'on a, toutes ces questions-là, enfin, tout ce sujet-là, c'est vraiment des grosses bêtises. טוב. אם היו בני אדם מרגישים, אם היו בני אדם מרגישים, במתיקות וירבות, במתיקות וירבות טובתו יראה. אוי אוי, אם היו בני אדם מרגישים, אוי אם היו בני אדם מרגישים, אוי במתיקות וירבות, במתיקות וירבות טובתו יראה. אוי אוי היו משתגעים, איי איי היו מתלהטים אחריו, היו מתלהטים אחריו. אוי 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 משתגעים, או מסלטים אחריה, או מצלטים אחריה. ולא יחסה יחסה ביניהם ביניהם ולא ילום כסף וזהב למאומה, כולם ביחד, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. היי, תודה, תודה לך, תודה השם על החיים, על הכוב, על הקוצ'ינג, פה עם הרב שלום ההוא שליטה, תודה, תודה לך, השם השם יתברך, תאיר את עינינו, לדעת אותך. חזק, חזק. מרסי השם, מרסי השם. יש לנו קצת זמן איך הרב? טוב, מברך עכשיו את עבר יותר משעה, ברוך השם. זכינו, ברוך השם. מברך עכשיו את
את כל שנמצאים איתנו. On va bénir ceux qui se retrouvent parmi nous, le Rav bénir. אני אומר לכם שממש מי שמחזיק בקואוצ'ים שלהם, ממש, Je vous le dis, celui qui tient dans les exercices de coaching hebdomadaire, הוא יזכה להיות מאלה, רבינו נחמן ברסלב אמר, מעט יחזיקו בימי אמונה. Rabbi Nachman Mossav, il a dit que peu sont ceux qui vont vraiment tenir la foi à la Emouna, qui vont la maintenir. מי שמחזיק בקואוצ'ים שלנו, Celui qui se renforce dans notre coaching, il va tenir la Emouna, il va l'avoir. ברך אתכם וחשבו אתכם באמונה שלמה. Je vous bénis pour que Hachem vous donne une foi parfaite, בשמחת חיים, la joie de vivre, ורפואת הנפש, la guérison de l'âme, ורפואת הגוף, la guérison du corps, וזיווגים טובים, כל מי שצריך, שכולם יתחתנו השנה. et des bons mariages pour tous ceux qui doivent se marier cette année, ובנים, בנות צדיקים, et des enfants tzadikim, בדרז'ון. et beaucoup de money. והרבה שיזכו להיות מזכי הרבים, יזכו להפיץ הספרים. Et que vous soyez le mérite de tous, des diffuseurs, des mounas dans le monde, de diffuser du Rav, de diffuser tous ces enseignements. אמן. Amen. Chazak, Venit Chazak. À la semaine prochaine. Chazak, Venit Chazak.